warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Mimpi Tadi Malam. Teruslah bermimpi karena mimpi itu sangatlah indah. Ya, kali ini saya akan memberikan tips dan trik ya. Saat ini sebenarnya lagi di musim pandemi atau musim batuk pilek gitu ya. Kala batuk pilek itu kita merasakan gatal tenggorokan gitu ya. Gatal tenggorokan di sini karena ada dahaknya, gatal banget. Nah, saya akan memberikan tips 2 cara pijit ya. Cara meringankan tenggorokan gatal. Tenggorokan gatal ini diakibatkan karena oleh dahak ya ataupun batuk kering juga kadang gatal di tenggorokannya. Nah, ini kita bisa diringankan tenggorokan gatal itu dengan cara yang sangat mudah sekali dan simpel, cukup menggunakan tangan kita aja, jempol yang ini untuk memijat ya. Yaitu cara pertama di sini posisinya di area pijat itu ini nih, tulang ini di bawahnya, terus di tengah-tengah ini, di samping ini ya, di sini nih ada otot-otot di sini di antara tulang-tulang dada. Nah, itu kita pijat di sini kiri dan kanan. Untuk area kanan dada kita gunakan tangan sebelah kirinya, pijit-pijit seperti ini. Itu akan terasa sakit di sini nih. Kalau lagi batuk, tenggorokan gatal itu biasanya di area sini tuh kalau diginiin sakit, kan terasa sakit. Nah, maka kita pijat-pijat untuk merilekskan otot-otot yang di area tenggorokan begitu. Ya, begini, pijat-pijat di antara ruas-ruas tulang dada itu di sampingnya ya. Terus gantian di sebelah kirinya juga digini. Ini akan terasa sakit sekali, beneran akan terasa sakit sekali pokoknya. Ini. Nah, ini dilakukan di saat kita merasa gatal tenggorokannya atau pas batuk, langsung pertolongan pertamanya pijat area sini untuk meringankan tenggorokan gatal. Nah, ini tidak menyembuhkan tetapi akan mengurangi dan meringankan gatal tenggorokan itu sendiri ya, seperti ini. Nah, setelah itu cara kedua di sini bidang dada ini tarik ke bawah. Ini ada paling ujung nih, di tulang paling ujung di sini pijit-pijit seperti ini. Nah, seperti itu. Ini akan terasa sakit juga ini ya, akan terasa sakit. Nah, dengan 2 cara itu insya Allah rasa gatal kita akan berkurang. Dan walaupun batuk itu tidak sampai sakit gitu loh, tidak sampai sakit di tenggorokannya, kan kadang kita sampai batuk gitu sampai sakit banget di sini nih ya kan. Nah, gunakan cara itu insya Allah tidak akan terlalu sakit, tidak perlu memerlukan obat, tidak perlu minum obat gitu. Oke, 2 cara tips itu saja hari ini yang berbahagia ini ya. Mudah-mudahan sangat bermanfaat. Sekali lagi, ini tidak menghilangkan tapi hanya meringankan saja. Demikian, ciao.